Ndiritu Muriithi athiĩte na mbere na gũtua ng'ongo itiganĩte cia kaunti ya Laikipia agĩcemanagia na mũingĩ wakuo ethaĩte na mwĩhoko atĩ nĩ akaiyũkia gĩturwa kĩa ũgavana wa Laikipia itĩna rĩa kerĩ. Arĩa mamumagarĩtie morĩtie mũingĩ wa Laikipia gũgatua matua makerahĩra thutha wa gĩthurano. Sisi tunatambua haki ya demokrasia na sisi hatutaambiwa yule ambaye tutachagua. Si tunamjua na pia tunakataa ukabila. Ile sera kubwa kabisa ni ile sera ya kuleta Wakenya pamoja, na vile alinialika nikajulishwa kuwa Laikipia ndio uso wa Kenya. Kila Mkenya anapatikana Laikipia. Muriithi athaithĩte ayuthi kuregana na gũtũmĩrwo nĩ ateti gũtuthũra ngũĩ na ithagathago mĩcemanio-inĩ. Vijana wetu, tafadhali tunaomba ungwana, tunaomba msikubali kutumiwa na wanasiasa, kwa sababu maisha yako haina bei. Ni kueleze, your life has no price. And I want to tell you, young men and women, you are powerful beyond measure. Future yetu ya Laikipia iko katika mikono yetu. Nikasema kwamba sisi wana Laikipia hatutaki mtu ama watu, awe mwanasiasa, awe mtu wa aina yoyote ambaye anajaribu kugawa sisi kikabila. Akĩrahĩra mũtukano wa ndũrĩrĩ kaunti-inĩ ĩno, Ndiritu athingatĩte aikari othe a Laikipia gũikarania na thayũ, agĩtambũrũkia kĩoneki gĩake kĩrĩa mũthingi wakĩo nĩ marĩa ambĩrĩirie arĩ gavana wa kerĩ wa Laikipia. Upole wetu ni kwa sababu tunataka Laikipia ambaye tunaishi pamoja, Wakenya wote bila kujali ukabila wetu. And I pledge to you, the people of Laikipia, that my government will be an inclusive government, that nobody, no community will be left behind. Githui wa Wairimu, Laikipia.